Tassami arsaattarfissuarminngaanniit aggaatit eqqipparput. Uani unamminermi ernaaffigivagut tassa FC Tuttu Nuumminngaanneersut aammalu Qeqertarsuarmeersut G-44 unamminerat. Unamminermi G-44 ataaseqaqqalluni siuaqqapput. Uani muminnermi Juuna qularnanngilaq qanorpiaq immikkoortup aappaani ingerlariaaseqarsat sanerlutit tamarmik eqqartorsimassavaat. Ilaana aamma tassami FC Tuttup ippassaq unammineq eqqarsaatigalugu arsariaasertik ullumikkut aamma arsariaaserikannerneruaat utaqqikannernerullutik isertitseriarnissamut periarfissarsiornissaq taanna utaqqikannernermikkut immaqa sukkasuumik saassusseriataarsinnaanermut atorniarsarineruaat naluara uani angummanniarnissamut eqqarsarlutik saassussineruniarsarissanersut aamma taanna pisariaqartippaat, pissutigalugu suli pointinnannikuunnginnamik. Ja. Angummattariaqarpoq semifinalimut angunniassagunik. Suu, tassa ippassaq 2-1-imik ajorsarnikuugami FC Nuummut. Qularnanngilaq sungiusaasuata amaa pussiat. Oqaluussimassavai pinngitsooratik målerniartariaqartut. Ippassaq siukkaasut. Thomas Madsen ippassaq siukkaavoq FC Tuttumi. Taavalu aamma animmat Nick Ørbæk Jacobsen aamma siukkatut iserluni naluara. Nick Ørbæk aajuna kissassarsimarpasilluni naatsuinnanngoreersimarpasippoq aamma tuiluaqqani atereersimavaa aamma paarlaasarfimmi paarlaanissamuni. Ja. Qularnanngilaq immaqa taanna anguniarniarlugu taamatut siukkanik sungiusaasuat isertitsissasoq. Tassami angummanniarsarisariaqarpoq pinngitsooratik minutsit 45 kingulliit semifinalimut tipisiuiniarnermut, ja, anillattorniarnerussagunik. Måli ataasiinnaavoq, ja, aamma anguneqarsinnaavoq. Taamaappoq. Tassa angummassinnaagaluarunik ajugaallutilu uani unamminermi puljaat pissanganartorujussuanngoriasaassaaq tassa tamarmik holdit sisamaasut pingasunik pointeqaleriasaarsinnaagamik. Uanilu G-44-kkut arfinilinnik pointinnassagunik tassa semifinalimut qulikkeerinnikannertutut. Ja. Oqaatigineqarsinnaajumaarput taama paarlaasimappat aamma taakkua unamminermi ippassaq pingaaruteqartorujussuarmik inissisimasartuusoq G-44-mi isertinneqarpoq. Nummer 20-mik kiatilik. Niels Erik Eriksen isertinneqarsimavoq aamma. Tassa aamma immaqa una siuaqqanertik annertusarniarlugu taamatut. Siuaqqanerusunut ilaasarmat Niels Erik. Unammersuarnermi isertitseqqaartuunikuuvoq Niels Erik Eriksen. Unamminermi siullermi. Minutsiunngitsulluunniit iluani. Sekundit 40 ingerlaannaq, ingerlariinnartut. Tassa maannakkut immikkoortup aappaa aallartinneqarpoq. Amutit inersimasut silami isikkamik arsaallutik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneranni unamminerit arfineq-pingajussaat maannakkut tassa ingerlanneqarpoq. Sila nillerpoq aamma isiginnaartut amerlasoorujussuujuinnaarnikuupput. Ja. Kisianni qujanartumik pujorpallaarunnaarpoq. G-44 saamiata tungaani saassussisarfimmi. Ilummut iluaripput. Gabriel Broberg. Timut. Ricardo Carvalho. Ricardo Carvalhomut. Carvalhop talerpiata tungaanut Nukannguaq Zeebimut. Erik Eriksen. Qeqqata tungaanut. Talerpiata tungaanut iserteqqillugu. Qeqqanut. Ala. 15-inik ukiulik. Isertitsinissamut periarfissarsingajalluinnarpoq. Alaavik, alaavik, ala. Inutsiaq Olsen. Tassa angajorivaa Ulloriaq Olsen 18-inik ukiulik. Qujanaq paasissutissanut nassiussisunut, ikattuusi paasissutissanut nassiussisut. Qularnaalluinnartumik paasivarput. Qatanngutigiittut arsallaqqissut. G-44-mi aamma takussaalluartarnikuup ernerivai pingaaruteqarluinnartumik aamma ilaasarnikuuvoq ataataat. Qissivillutik nukinngutinnguaqaratik Ricardo Carvalho. Soorlu una aamma nummer 30 isertinneqarsimarpasittoq Norsaq Ulrik G-44-mi. Marlunnik paarlaasimarpasipput. Nick Ørbæk aamma isertinneqarsimavoq FC Tuttumi. Ja. Immaqa una avartalersimasoq. Ilimanaq. Pissanganarpoq. Immikkoortup aappaata sinnerani isertitsisoqaqqissanersoq kikkullu. Frispark. FC Tuttu. Inuppaaluit siuanukartippaat. Anta tamaat amerlatigisut immaqa siuarput. Ja. Uani unamminermi FC Tuttumi arsaq. Målerniartariaqaramik. Jonna. Ja. Tassa unamminisaqattaarnerit eqqaaqqilaassimatsigit ulluni siullerni marlunni arfinermut aallartittarnikuuvugut aallakaatitsinitsinni aqaguli sisamanngornermi juulip ulluisa 31-anni KNR TV-kkut malinnaaffigiumaarpagut nalunaaqutaq marlunut kiisalu nalunaaqutaq sisamanut unammisussat. Pele Lynge. Tassa Pele nalunnginneruarput tassami arsartartutut GSS-imi. Oj, ala. Soo ilaana. Timmeralaartorujuusarpoq. Ja. Qeqqaniiginnarsimaguni allamik qeqqanoorsiilerlutik. Ila. Pissittorujorujussuuvoq. Ja, qummatseriaannassagaluarpaat. Sukkasoorujussuuvoq aamma. Ja, suli atorluanngilaat. Ricardo Carvalho, soo. Carvalho parilluarpaa. Niels Erik Eriksen, Søren Christiansenimut, qeqqani periarfissaq. Ajunngippoq. Sequssinnassi. Ai, aamma. Niels Erikimmut. Ai. Suli periarfissaq. Arrikkamik. Ala, ja. Pinnguarpallaartuulaaramik. Aamma iserteriaannagassartik. Tassa Sequssunap kisermaatipajarlugu immaqa inissinnagassarisimasinnaagaluarpaa. Ja. Chancerujussuaq. Sivisungatsiartumik. Utaqqisoqarsimagunarmat. Aana frisparkilerput. Offside. FC, ja. FC Tuttu. Siumorneqarpoq arsaq. Nukinnguarsip. Minik. Aqqaluk Heilmann. Niels Erik Eriksen. Iserluaqaaq aamma taanna ullumikkut immikkoortup aappaani. Ai! Inersoqqussummik innerpaamik tunineqartariaqassooq. Ja. Ulorianartorujorujussuarmik. Aamma dommerip qaaqqua. Naalligami, soo. Ja. Ja. Aamma taamaappoq. Nummer 6. Angutitsiaq Knudsen, mianersoqqussummik nittavigineqarpoq. Soorlu una aamma nittaata ilimagereeraa. Qujanartumik nikueqqaarpoq Niels Erik Eriksen. Nertunerusumik ajoqusersimanngilaq. Qanormita? Ila. Uloriarsinnaava aamma, uloriarsinnaalluarpoq tassanngaanniit. Periarfissatsialaavoq. Amaunarpoq. Ila. Ala. Qanuiutigalugu. Ja. Isertitserianngikkunarpaa Niels Erik Eriksenimut. Nuka Pia Broberg. Aap. Aamma taanna saamiissukasiugami. Som paarlatissimaatsuni aamma kissassartoqarpoq maannakkut. Ja. Uumassip takusinnaasatta ungataani G-44-miullu. FC Tuttormiorlu ataaseq G-44-miut pingasut kissasserput. Målit nikisilaarneqarsimammata inissilluaqqinaqarpat. Ippassaq unamminermi målipput tulliit målertoqarnikuugami. Ja. Taa. Aqqissimassuaat. Suli mumittuuseqqapput aallartilluanngillat. Immikkoortup aappaanut tamarmik eqqissivillutik suli. Sukataarujussuarnatik aallarteqqapput. Ricardo. Nukannguaq Zeebimut. Talerpiata tungaani. Ernerminut. Ja, ataataata ernerminut tunniuppaa. Kisianni arsaq. Loq. Siliusaqartariaqaraluarput FC Tuttukkut angummanniassagunik immaqa saassussiniarsarinerullutik. Pele Lynge sukkaqisoq immaqa arpatassinnerulaarlugu. Ja. Aamma arsariaasertik allanngortilaarlugit imaluunniit soorlu aamma siusinnerusukkut. Assersuit soorlu sisamaappata pingasuinnanngortillugit. Uani G-44-minngaanneersoq mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Loriaq Olsen. Tassa målinik ingerlataasoq ataaseq Ricardo Cavallo isertinnikuuaa maannakkumut ataasinnaangallartoq. Niels Erik qanormita. Isuatungaani sequssunnaffik qeqqasorujussuugaluarpoq. Ma, ala. Ulapingaatsialaartorujussuarmik aallartittukulaavoq aamma Niels Erik Eriksen. Ajunngivissumik. Illuatungaannuuppaat. Ala. Saamiunermut. Taamaappoq. Isersimasuuneq kusanartorujussuussagaluarpoq. Ikittuinnaagunaratta illuttut tamaasa Illuttut tamaasa atorsinnaallugit, ja. Sumi amerlasoorsuugunanngillat aamma taamatut. Isikkat illugimmik atorneqarsinnaasartut G-44 taarsiivoq maannakkut. Zeeb isertinneqarpoq. Hans Jørgen Zeeb. Qatanngutigiit marlukkaat maannakkut. Peter Berthelsen-iuna Hans Jørgen-una. So. Seqatigiilerput, sequssuna Zeeb, tamatumuuna. Ala. Ala. Inuusuttoqatini. Aamma tuneriaatigingajukkunaramiuk. Måleriaannanngitsumik. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målillu uniulialaannguarlugit. Nutsiaq kingusinaalaarami aamma. Aamma. FC Tuttu paarlaapput, Aqqa Olsen isertinneqarpoq. Ippassaq arsaqataavoq aamma Aqqa. Tamatumuuna Emil Mago Hoffmann anilluni. Tassa aamma Issaq. Nå. Utoqqasaani Hans Jørgen Zeeb aamma arsaqataavoq. Aap. Utoqqasaartaqaaluttorujussuupput uani unammersuarnermi peqataasut. Aajuna Hans Jørgen Zeeb. FC Tuttu. Niels Erik Eriksenip arsaq qeqqanooriakkani iluatsinngikkaa. Kisianni uani arriillisinnaanera takusarput. Frisparkiusussaannguatsiarunaraluarpoq. Arsataqanngitsumik. Tunuatigut arsaatimmikkammiuk annernarunartorujussuarmik. Ja. Inuk Enoksenip. Sila aamma nillikujukkami taamaattut annernarnerusaramik. Sila nilleraangat. Qanut. Talerpiata tungaani takanna G-44. Nuka Apia Broberg qeqqanoorujussuanngorpoq. Illuttut taliani qullarpai. Ungasinneq. Ala. Nukannguamut aasiit tukkaluarpoq. Ja. Pingajussaat. Hjørnini Nukannguani tullattaarami. Carvalho, tunisimasuunikku immaqa. Ricardo Carvalho. Immaqa aasiit isertissimassaaq. Ja. Immaqa tamatuma una saksesparkerlu. FC Tuttu, målspark. Anføreriusup. Sumorsinnaassanerpaa. Tassa anføreriusup immikkoortoq siullermik Bent Pedersen anisimavoq. Aamma maannakkut anoraaruttoruusivoq. Ja. G-44 periarfissarsiorpoq. Suulut. Tungaatigut qeqqanut. Ala. Kisianni FC Tuttumit siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. Aqqaluk Heilmann. Halv time amigaataavoq. Niels Erik Eriksen, illuatungaanut. Ei, wow, ja. Kusanaq. Iserniutaa. Ja. Hans Jørgen Zeeb. Niels Erik Eriksenip kusanarluinnartumik qeqqanooreeraa. Kusanaqataanik isertippaa. Ingerlaannagikkamiuk. Målmand qulaatilaarlugu. Semifinalip tipaa ajunaralaaq. Ja, tassa uani pingasuni pointinnassinnaagunik arfinilinngortussaagamik. Pointit. Qavulu FC Nuuk unammisussaallugu. G-44 maannakkut paarlaapput. Anførertik paarlappaat, arsallammaat ilaat aamma iserpoq. Nukannguaq Zeeb anførerinngorpoq. Aputsiaq Andersen. Iserpoq. Tassa FC Tuttu allannguisariaqavippoq, målit marluk pointinik pingasunik pissarsinissamut taama kinguarsimallutik arsartigiinnarniarunik imaliallaannaq angusinnaanngilaat, sassasinnerulertariaqassapput, immaqa taanna qasujaassusermiippoq. Tassa tamaakkami arlaatigut oqarnittut arlaallutik imaluunniit arsariaasertik allanngortillugu. Maannakkut periarfissanik Qaninnguunnginnamik taanna ila qanilliniarsarissagunikku. Naluara. Arpannerusariaqassaaq. Ja. Soorunalimi. Ja. Taavalu immaqa G-44-kkut arsamik tigummineranni presserinerullutik arsartariaqassapput angummanniassagunik. Aqqa Olsen, saamiata tungaanut, Minik Klimannimut. Talerpiata tungaanut. Pele Lynge. Pele Lynge, tassa taanna eqqaasarput sukkanera atorluarsinnaagunikku. Quattoorami. Ja. Aamma håndboldertuni atortoorsuaq. Sorsuanut ullumikkut aamma takutitsilluarpoq. Nutsiaq Olsen. Niels Erimut tunniussillualaavikkaluarpoq. Kisianni Victor Otsip arsaq siulliuffigalugu tiguaa. Aamma saamiata tungaatigut. Ja, ai. 44. Talerpiata tungaanut Hans Jørgen Zeebimut. Utimut. Nukanngutissaarunnikuugamimmi aamma taamatut arsaraluarunik ajunngilaq. Ja. 44. Semifinalimut tipisiuipput. Sioriserluaqaaq aamma. Assut. Taamatut 1-0 siuaqqanerminngaanniit 2-0 siuarneq assiallaataasorujussuusarpoq. 1-0 annikittarami siuaqqaneq. Kisianni aamma oqaatigineqartarpoq 2-0 ulorianarnerpaasut ilaa eqqissivallaarlutik toqarsinnaasarmat. Ala. Ala. Niels Erik Eriksen isertitsingajalluinnarpoq. Aqqaneq-aaqqittussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit. Takanna Nuka Apia Broberg. Talerpiata tungaani qeqqanorisartuat. Ja. Saamimmik. Soorluuna talinni marluk qullaqqissagai tamarmik inissisimapput. Ungasinnermi. Ja. Aap. Aarimmi. Orparput, ilikkalerparput. Ala. Målinik ukuinnannguulernersut. Ila. Minut 25. Killormut saassutarinninni ingerlalersimasinnaassagaluartoq. Ja. Kinguaqqasut saassutarinninnerulerlutik. Nutsiaq Olsen. Kunnisaarillammaagami. Taama oqartariaqarpugut. Apia Broberg. Aamma uku isertut taarsiisut iserluartorujussuupput G-44-mi. Arsap eqqissilluni ingerlassinnaanera atuutsorujoorpaat. Takanani aamma assut. Carvalho eqqissisimatitsigunarpoq tunuani. Uku eqqarsaatigalugit saavatungaani. Ilaannikkut pinnartarami. Victor Orte, arsaq siulliuffigalugu tiguaa ingerlaannarlu siumut. Iluullu Minik Klemannimut. Offside. Ili Lynge aallasakkaluarpoq. Tassa taanna sakkussaq ilagivaat sinaatigut eqqaasatsitut Pele Lynge sukkaqigami arpatsissinnaanera. Kissassertitsipput suli takanna sinaani. Tamarmik ataatsimik kissassertitaqarput maannakkut silingiit tamarmiusut. Ala Carvalho teknikkinngitsorujussuuvoq aamma. Ja. Malunnarpoq. Susoq arsaq siulliuffigisimammagu dommeri sigganngilaq. Kataarput. Qangatut, haa. Ja. Arsaq tamaasa, tamannguat. Tulleriinnarnik takananngaanniit qeqqanoorisoqartarput. Saamiata tungaatigut kannernerunikuugaluarput. Ja. B-44 immikkoortumi siullermi isertitseriarnissamut periarfissarsiortarnermini. Ja. Niels Erik Eriksen iserneratut kingorna illuatungaanut nuuppoq. Aamma ungasinnermut. Ola. Tigoqqaagami. Ja. Sparkiusariaqassooq. Daniel Lynge sukataallaqqipasittaraluarpoq aamma tassa. Ja. Qanormita paarlaasoqartussanngortoq una. Ja. FC Tuttu. Kinamita aniniartoq. Qanormita ila Cavalli oqaluttarpaat. Ila. Brasiliarmiut, Portugaliarmiut oqaluttarami. Vamos, vamos. Tassaana aamma. Uani assigiinngitsunik takusinnaavarput, nunanut allanut unammisartut sungiusaasorinnguatsiarpaat. Ja. Arsaannermik. Rutger isiginnaarsimalluni. Malinnaasorujussuuvoq. Ja. Ilimanarpoq aamma inuusuttunnguanik nutaanik takusaqartut pinngitsoorani. Qularnanngilaq. Soorlu Inutsiaq Olsenikkut tuittut. Takulluarnartorujussuarpasipput. FC Tuttu. Innarni ukiulimmut taama. Ja. Takunninneq aamma ila. Nuannissaaq. Nuannissagami nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuulluni. Ja. Inersimasunut sukaruttortunut akuupput inuusuttunnguit ukioq manna aamma nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani. Aana, Pele Lynge. Ricardo Cavalli takusimassanerpaa. Ila. Assia immaqa apeqqutigivaa. FC Tuttumi arsartut nutaat marluk iserput. Normui takusinnaanngikkallarput kisianni. Ørbæk Jakobsen kasterpoq. Isertup aappaa nummer 2-juvoq, Sigurd Gregersen. Tassa minutsit 70-inngulivipput. Minutsit 20-inngulivipput, 70. Minutsit 20-inngulivipput. Unamminerup una naammassineqarnissaanut aamma tupinnarpianngilaq maannakkut siuaassinerujartulerput. FC Tuttormiut. Periarfissamik annerusumik pissarsiumallutik. G-44. Siumut. Sequssunasiip. Kisianni arsaq siulliuffigineqarpoq FC Tuttumiuninngaanniit. Niels Erik Eriksen. Assersuisut assut taakku aamma takutitsilluaramik FC Tuttumiittut qeqqaniittui. Niels Erik neriuppunga annerusumik. Ja. Ajoqusinngitsoq. Annerpasippoq. Kinaamiut. Suut, annerusumik pisimassaaq. Aamma, aamma kiortissaani isertoqarpoq. Kisianni frisparkitut sikkartoqarnikuunngimmat. Ja. Allanngortitseriataarsinnaaneq dommerimik periarfissaasussaanngilaq. Ja. Dommerip takusani malillugit sikkartarpoq. Minutsit ilassutaasut amerliartorpasipput. Ja. Ingerlattartoqalernerata kingorna. Takanna. Soorlu anillaqqaalaassasoq. Annernikuugami anillaqqaartussaammata. Taava dommerip iseqquuniuk aatsaat iseqqilluni. Aamma taamaaliorpoq massakkut. Ja. Niels Erik Eriksen aniartoqqaarallalaarpoq. Utaqqiisaa tassa aqagu unamminissaq eqqaaqqilaarsinnaavakka aallarteqqippamma kisianni. Aqagu unammiumaarput pulja aamma B-milu unamminerit pissanganarluarsinnaasut taakkua uani FC Tuttu ajorsartussanngulerunartoq. Semifinalimut angunnissamut periarfissaarutikannertussaassanguatsiarpoq. Ja. KNR-ip malinnaaffigisassatsinni marlunnik unammiumaarput taakkua Nattoralimmut. Tassa Nattoralik 3 pointerpoq. FC Tuttumoortussaasussaavoq aqagu. 6 pointertussaariataannaavoq Nattoralik. Ja. Aqagu aamma ajugaasinnaagunik. Ajugaasinnaagunik. Taavalu unammisussat G-44 uani 6 pointissaguni. FC Nuup Nattorallillu aamma aqagu unamminissaat taanna aamma pissanganarluarsinnaajumaarpoq taakkua unninnerusukkut unammisussaapput. Taavalu unamminerup tullia sisamanut malinnaaffigisassarput. T-41-p kiisalu B-67-ip unamminissaat taanna pissanganarluinnariaannanngoqqavoq pissutigalugu taakkua tamarmik. Aap, aamma olerput. Torrallaavillu Niels Erik Eriksen. Annartariaasipajua. Ja. G-44. Inorlumi siuartillugu tunniunneqarlualaavikkami. Niels Erik Eriksen. Aaltik tassa qularnaatsumik. Pointit arfinilinngornissaat G-44 isikkoqarpoq. Tassa minutsit 15-innanngorput uani unamminermi amigaataasut. Soo, tassa semifinali taakkua qaninngornerpaajuvoq maannakkumut. Unammersuartuni tamani. Taama oqartariaqarpugut. Kisiartaallutik 6 pointertussanngortussanngoramik. Pointeqarnerpaat tullerivaat IT-79 sisamani pointillit. Kisianni pulja aappaaniipput. FC Tuttu arsaq siulliuffigivaat. Aqqa Olsen. Nick Ørbæk Jakobsen. Passiivik tunioraateriorpaat. Siuarterniarnerulaaleraluarpummi. Ja. Pingasunik kinguaqqarput imaaliallaannaq anguneqarsinnaanngillat minutsini 15-ini. Målit pingasut taama G-44-kkut arsamik paarsinerutigineranni. Ulrik Misiaq, ala. Ja. Kisianni takuneqareernikuuvoq. 3-0-imut kinguaqqasut angummat. Atintaasaqassanngilagut. FC Tuttu. Periarfissarsiortussanngorpoq. Målspark. Siumorneqarpoq. Sequssuna Zeeb. Arsaatimiippallakkaluaqaa ila. Ja. Hans Jørgen Zeeb. Qeqqanut. Qeqqanut. Ala. Iserluavissorput Hans Jørgen. Oqartariaqarpugut isertitsillunilu. Allaat. Sektor 8. Målspark. FC Tuttu. Tassa aqagu ullumikkut unammineq kingulleq unammereerlugu aamma aqagu unammineq siulleq FC Tuttu unammissavaat. Sakkortulaassavara aamma taamatut. Unammisaqattaarnermi nalunngilarput ullut tamaasa unammisaqattaarluni qanoq timimut sakkortusartigisoq. Aamma nillerami ilaa, aamma taanna malunnartorujussuusarpoq nukinnik nillertumik unammineq. Nukkilineeqqat takkussuussinnaasaramikkit immaqa TV-kkut malinnaalluni isiginnaartuulluni malunnarpiartanngikkaluartut. Nukkilineeqqat takkussuussinnaasarput. Hans Jørgen Zeeb. Ilungersortitaanerpaajupput ullumikkut FC Tuttup assersuisuut qeqqaniittut. Ja, assersuut. Nersugassaapput. Nukippassuit atorlugit målertitsinaveersaarput unammineq tamaat. Ja. Maannamut minutsini 78-iusuni. Kisianni minutsit 79-issaannik oqaatigineqarpoq. Massakkut målertuuppata 79-imik allaqqassavoq. Nuka Pia Broberg. Qassissaammat taava hjørnelerpaa ilaa. Ja. Ullumikkut. Immikkoortup aappaani assut ulapippoq. Kiisaluunniit immaqa talini kivissaarpaat. Ila. Ja. Ala. Iserluangaatsiarpoq aamma unisuttunngorpasippoq, una nummer 3, kiatilik G-44-miittoq Ulrik. Norsaq Ulrik. Ricardo Carvalho kiisami arsamik tigusivoq, taarusulaartarakku. Ja. Sivisulaartumik attornikuunagu. Toqqaa. Mattuinnalerpaa aajuna. Ja. Kannguaq Zeeb, qanormita, arpatassassaaq. Brandt, uani immikkoortumi suliaqarpiavinnginnami. Immaqa qiakannersimassavoq. Aap, niaqqumigut tungaatsiarpoq aajuna. FC Tuttormioq. Niels Erik Eriksen arsaq pilerngukkamikku. Nikueqqilereerpoq Ninngoq. Assut. Dommer Josva Poulsen naliliivoq. Ikiorneqartariaqanngitsoq. Målit tikigassutaasut sisamanngorsinnaapput suli. Målinut qaninnguinnaaviusapput piffissami kingulliunerusumi G-44-kkut. Nuka Pia Broberg qeqqanoorivoq, ajunngivissumik. Arsarlu aniseqqinneqarpoq. Tamatumuunakkut Nuka Pianngitsup immaqa qeqqanoorniartussaasimassavaa. Ja, talu. Aputsiaq Andersen qeqqanooriartorpoq aamma isummutsillaqqittorujussuusarpoq Aputsiaq. Upernassaq futsalimi unammersuarnermi aamma takutitsilluartorujussuarnik ilaavoq Aputsiaq Andersen. Aasiammiunut tassani ilaasoraara ilaa. Ala. Kannguamut aasiit tukkaluaqaaq. Ja, taamaappoq. Kajungerisartoq una immaqa. Immaqa niaquani kajungerisartoq. Ila. Tassa minutsit arfineq-pingasut dommerillu. Ilassatai kisimi amiaataapput. Aamma taanna immaqa minutsinik utaqqiinnalerningajattut, FC Tuttumik atorneqarpasippoq. Imatut målerniarsarerujussuanngillat, sassutaritsipput suli. Naak pingasunik kinguaqqagaluarlutik. Imaammat tassani qasujaassutsikkut piareersarsimanermiippoq taanna. Taamaappasippoq. Aamma immaqa misilittakkat tassani apeqqutaapput. Unammersuarnermik. Ja. Misilittagaqarneq. Ja. Attaami. Peqataapput. Uerisaatigisimaниассagaammi aamma, ai, takkuaajuna. Atagu qeqqanut qanormita. Aap. Ai. Ala. Hjørne. Oqajaartingajakkaangaliaasi. Aana takuuk, arriitsinnaanera takussavarput. Carvalhop asseramiuk anisillugu. Ricardo Carvalho. Taaneqaraangat pilluarneq. Målertoqarmammi nuannaajallannertumik Ricardo Carvalhonikuunngornikuuvunga. Aamma aqagumut unamminissaminnut isertitsisinnaaguni FC Tuttu qiimmassaatigisagaluarpaat. Saamma unammersuarnerup ingerlanneqarnerani femminngorniunnissamut aamma anguniuttoqartussaavoq. Tassani puljemi nummer fire-nngortut, nummer tre-nngortunut femminngorniunnissamut aamma anguniutissamaarput. Ja, Sequssunasip. Sut qeqqatungaanut isertitseqqippoq Niels Erik Eriksen. Sequssunasip qeqqanoorluavikkamiuk. Sumik saassusseriataarnerminni. Qulakkiivissorpaa G-44 massakkut uani unamminermi pingasunik pointinnannissani. Allaqqunneqarsinnaajunnaarpoq. Arriitsinnaanera takulaassavarput. 4-0. G-44. Nick Aarbæk Jakobsen. Siumut. Tassa Niels Erik Eriksen uani unammersuarnermi isertitaqarnerpaajugallalerpasippoq, tassa katillugit sisamanik isertitaqalerami. Niels Erik Eriksen, G-44-meersoq. Isertitaqarnerpaat ilaapput Søren Kreutzmann kiisalu Victor Yge Filbert ippassaq tamarmik hattrickernikuugamik. Ja. G-44 periarfissarsioqqippoq aamma. Målikuuginnalerput Søren Christiansen. 5-0. G-44-mut, minutsit tallimat kisimi amigaataalersut. Inissilluaqalugu. Kuussuartut illutik måli saa. Ja. Piffissasivikitsoq iluani. Tassa qasujaassutsikkut tassa piareersarluarsimanerit uani aamma malunnartumik aamma arsamik ingerlatsinerupput uani unamminermi. Aamma qimaalleqqappasikkamik. FC Tuttu arsartui. Aqagulu aamma siullersaasussaallutik. Ja. Sanneqqassaguni aqagu aamma tupinnartuliaassanngilaq. Ikkunartussaavat. Aamma ajunngivissumik. Suli. Ai, ala. Saakanoraluaqaaq. Soorlu. Silluaraapput kisianni suli periarfissarsiorput. Niels Erik. Aamma hattrickerpoq. Ja. Niels Erik Eriksen. Uliinnarpasikkamik. FC Tuttu assersuisui. Nikallertoorpasikkamik. Tassami soorlu eqqoriaasinnaassanerput eqqarsaatigissagaanni FC Tuttukkut nukillaareersut immaqa tamanna oqarsinnaagutta aatsaat. Taakkua Nattorallip fordeleqarfigingaatsiarsinnaavai aamma. Ja. Uani takusinnaavarput minutsit 80 qaangilaannginnarlugit ingerlaneranni, nukeerpasikkamik FC Tuttukkut taamaattumillu aamma isaatitsivigineqangaatsiartorujussuullutik. Taava Nattoralikkut 3 pointeqarput. Taakku fordeleqangaatsiarput immaqa G-44-lu semifinalimut ingerlaarsinnaanissaminnut uani puljemi. Taamaakkami. Nukannguaq Zeeb siumut. Otte, ja, Victor Otte. Otte, ja. Aamma taanna siuartiinnarunikku nukissaqarnitsinni. Assartuusimagut pasikkaluarpoq. Aap. Aatsaannguaq anillattoq, Pele Lynge. Takuara tujuulua tunuani allaqasoq Victor Otte. Nå, okay, aap. Tujuulua. Målmandeqarsimagunannginnamik aalajangersimasumik paarlakaajaappasikkami ippassaq. Aap. Anføreriusoq. Aqagu immaqa tuulian taassapput kina målmandiusoq. Ila. Bent Pedersen ippassaq målmandiugami. Aap. Ullumi assartuulluni. Pakitsisimassapput immaqa kampi sorleq kikkut målmandiussanersut. Suan malunnarami, qasujaassutsikkut piareersarsimaneq amigaatigineqartoq, FC Tuttuminngaanniit. Nukippassuit atorpaat aamma unammersuarnermi aatsaat immaqa ilai misiliipput. Tassa immaqa unamminermi tamapajaami ilaa. Ja. Ataguuna. Ja. Periarfissarujussuaq. Ei, iserteqaa. Ja, tassa. Aamma FC Tuttup uani unamminermi takutitsilluarneq. Nummer 25. Apajaatut. Ja. Inissisimanikuusoq isertitsivoq. Nummer 25, Daniel Lynge. Immikkoortumi siullermi talerpiatigut saassussiniaqattaartorujussuunnikuuvoq. Ja. Daniel Lynge. Unammineq annappaat immaqa. Aamma seqerikatappajuk. Ila. 90 minutsinngulerpoq dommerip ilassutai. Qaqqas minutsiussanersut imaassinnaavoq mikrofonikkut taaneqartut. Nutsiaq Olsen. Aamma taama siuaqqatigaluni immaqa assersueriarnissaq. Taava aamma anguleqaajuna. G-44-mi assersuisut aamma pimoorutsigiunnaaramikku. Ja. Unammineq aalajangerneqarpasereermat. 2 minutsiinnarmik oqarpaluppoq. Taamaattumik kalinngujoorpaa. Ja. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Oqaatigisinnaajunarparput taava tassa 6-1-imik. G-44 ajugaalerunnartoq. Victor Otte. Assersuisunut tunniullugu. Dommeri aamma siggarsiginnanngujarneqalaarpasikkami. Ala. Sulimi sukatarpaluttorujuk. Ja. Tamaviaartoq ussaapput suli. Qissinasorujusaarikka. Ja. Nukannguaq qissiniajortoq. Ja, imaappoq. Aamma unammineq naammassitillugu siggarnissaata tungaanut tassa. Sukataarneq suli atuuppoq. Victor Olde. Talerpiata tungaanut. Siumut aamma. Eqqani aamma una. Qangali siukkarilersimagunikkuna. Ila. Ila. Ricardo Carvalho niaqummippaa. Imaallaat akuerilaarparput taaqqalaarlugu. Dommeri Joshua Poulsen. Joshua siggarpoq una unammineq naammassitillugu. G-44 arfinileraarlutik ajugaallaraluarput FC Tuttu ataaseraartut. Taamaalilluta tassa ullumikkut aallakaatitsinerput tamaanga killinnialissavarput, aqagu nalunaaqutaq marlunut aallakaatitsineq aallartissavarput, marlunngulernerani tassa aallartissaagut siullermik FC Tuttu aatsaannguaq aamma arsartut unamminerat Nattoralimmut aallakaatissallutigu kingornalu nalunaaqutaq sisamanut aamma B-67-ip T-41-llu unamminissaat aamma aallakaatikkumaarlugu. Ullumikkut qujanaq, aqagu isiginnaaqqinniarisi.